Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 20 tarík Me 2026, Buidbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, aijja biínnar thaimor mazé Arkanor Kepru townor mazé military council hókumote sairgán jet plane ar ekkán Y-20 loiyaré lagatar bumbari goijjé. Bumbari gorónor zoriya guñça fara ekkán zoli giyé goi. Mog fara híyanor mazé takriban 100 zonto gór accíl, ar gór beggún zoli giyé goi, ar jane male hondilla luksan óiye ehón foijjonto midiyar report mutabek fakka gorí loi no fare. Ar MDN or report mutabek, elakar maincór report mutabek manúic ókkol farattú niyoliyaré oinno mikká zargói de asé, ar Mog bagi loi military council loi larái ó soledde asé zaga híyanot. Ekkána gorí dure fire ókkol soler, ar areddá hottú military council hókumote zani funi farar mazé bumbari gorédde, zeçé manúic ókkol táke héndilla zaga ókkolot. Ar bazaiyaré dhákottú doriya asé de héçe bodda bodda laráir nebi ókkol ó ainné de asé, ar kucíc gorédde zominot uçíyaré baade kobza gorí felaibólla rambiriyadde Kepurure. Héndilla yó military council or torfóttu bicí kucíc ókkol gorér en hoiyó midiyar report zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingyar wafesir ar Rohingyar hána racon UN or torfóttu, Bangladecór torfóttu zimma ada gorédde triple RC r ofisor mazé uggúa mustokil mitin goijjé Rohingyar wafesir mutallek ar kemor mazé ehónor zindigir hálotor uore. Mitin híbar mazé triple RC r chairman Mister Mizanur Rahman íba yó mojud accíl, ar 144 gó foijjonto social service or officer ókkol accíl, motolob NGO ókkol, ziín Rohingya ókkolor modot sodot gorér héndilla. Yar baade 145 Wila and Administration course or mazé takriban házir óiye, héçe bútore 58 foijjonto dhai ókkol accíl. Ar mitinor mazé hás gorí Rohingya ókkolor modot sodot ar Rohingyar wafesir mutallek hotábattára yó óiye. Ar ehón soledde hálotor uore ar Rohingya ókkolor tariki nizor wotonot wafesi za ar insani hámdordi, ador muhabbot aró dhoilla bodhoilla insani zoruriyator buniyad óite ar Rohingya nizor wotonot kúcir sáñte wafes zai fare de héndilla Bangladecór hókumotor zimmadari loi ar sowal jowabor mazé bicí dhoilla hotá ókkol ar bicí dhoilla polosir uore yó hotábattára hoiyé de asé, ziín hás gorí kemor zindigi guzara gorar mazé ziín maincóttu foittó dinna zorurot asé de iín óite ar somaj uggúa koum mozbut óibolla bóliyaré taalimor mozbuti, yar baade zeto dhoilla maincóttu lage de social service ókkol asé, ar mustokbel maincór zindigi behétor óibolla bóliyaré iínor uore hotábattára hoiyé. Hás gorí ar ziín mitinor mazé házir óiye de NGO, INGO r dhai ókkol asé, endilla social service ókkol asé, iín beggúne agottú aró behétorottú behétor ham gorí zai Rohingyar woton wafesi ar kemor mazé mustokbel behétor óibolla kucíc ókkol gorí zaibo hoiyé de yíano tarár boyanot leikké de ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, e zalem Nazi Mog bagiye Coktor mazé asé de ekkán Rohingyar farat táke de takriban 196 zon foijjonto manúic ókkolore 72 gónta foijjonto e Nazi Mog bagiye ek kamrar mazé rakíyaré beca beci zai zulum goijjé. Wojó óiye de e Rohingya fara híyan loi Mog fara loiyaré dháke ziín bicí deri lotiyaré fúañti táiya edde asé. Yíanor mazé 500 foijjonto maincé kéti baçi goríyaré nizor rizikore hámade héndilla ekkán zaga. Zaga híyanor mazé 26 tarík Maric 2026 or din biínna 8 bazedde no étunor mazé e Nazi Mog bagir dhai ULA r kessú zimmadar ókkol aái baade ar farar mazé asé de Mog bagiye banai diyé de zimmadar ókkol óti ar takriban 96 zon foijjonto Rohingyar kéti baçi goróiya manúic ókkol iín loi ar uggúa mulakat goijjé, miting goijjé. Mitinor mazé Mog bagiye fektori bandíbolla bóliyaré 196 eka zomin asé de hín hom damor mazé Mog bagiye kiníbolla bóliyaré order diyé, ar girós ókkolóttu hámaha di féla foribó, besi féla foribó Mog bagiré. Héçe 1 ekar zominor dam dibou de sirif 40 lak thiañ, ar ehónor ísab loi besakina sailé takriban 10 gunnar ek gunna foijjonto noó. Ar 7 dinor bútore dibou né nodibou, yíanor fáisala goríyaré Mog bagiré hoitó hoiyé. Noóile hítara zobordosti loi félaibou, ar manúice bicí deri lóti híanor mazé kéti baçi goríyaré soli aiyédde manúic. Zomin hían loiyaré honódilla fet fali fare de, héndilla kéti baçi gorí fare de zaga, ziyánor zoriya guzara ór. Ehón Mog bagiye zobordosti yían loféladde aró bicí hom dam diyaré. Yíanolla bóli manúic ókkol bicí perecan de yían MDN or report zana giyé. Aró ibá uggúa monsuba banai maincóttu zobordosti Ruáingga ókkolór zomin kobza gorí loféladde héndilla bahana banaiyaré gorér, zeçé takriban 500 foijjonto maincór rizik. Ar ehón hé zomin hían lofélaiyaré manúic ókkolóre becá-becí dukkót musibotot félai dibolla e nazi Mog bagir torfóttu program goijjé de yíano MDN or report zana giyé. Ar 27 tarík Eprilor din Ruáingga ókkol asé zominor girós, ítara zaiyaré Mog bagir ULA r ofisor mazé dorhás goijjé de asé, ehón foijjonto honó juab no aiyé. Héçe takriban kessú maincé awaz tulédde híanolla bóliyaré hítararé dhoilla bodhoilla gireftar gorér ar bicí dhoilla dómki ókkol der. Ehón foijjonto 10 zon kéti baçi goróiya maincóre takriban 72 gónta foijjonto bon gorí rakíyaré becá-becí zai zulum gorédde yíano MDN or report zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, 2012 lóti Arkanor mazé e zalem Bormar military council hókumot adde Mog bagiye miliyaré Ruáingga ókkolór uore nosol hoci genocide goijjé lótiyaré lagatar manúic ókkol Arkanottú niyoli dec bidecót ze zikká fare híkka zargói de thaimor mazé Indonesiar mazé hodún Ruáingga ókkol zaiyaré aijja bout bosór lóti óiye ítara héçe asé. Ehón ítara héçe ziyólor dóilla hókumotor negaranir mazé. Ar kessú WFP ye endilla UN or matahate racon fottor dito de accíl. Ehón racon fottor hín IOM or torfóttu bicí homai félaiyé, manúic ókkolóttu guzara gorá muckil ói giyé goi. Ar edda hottú bondo, ar edda hottú górot fottí dinna lagedde cis iíno nofar, ar fuain suaindor fonná fora óite tamam mustakbel beggúlon hótom ói zargói. Ar bicí bosór lóti ítara bondir mazé asé, kessú manúic settle óileyo, ar bicí manúic ziyólor dóilla bondir mazé asé de hítara gota hailla maiyafuain, morotfuain, gurafuain ekkánot dol óiyaré ítara uggúa afil gorédde, hás gorí ehón din taráttu duk faa foredde. Híinot bol faibolla bóliyaré hókukul insánor hañsé emdator mutalaba goijjé. Ar hítara aró ehón foijjonto tará ze duk far iínor uoreyó hotábattára hoiyé, IOM or ofisor muúntu zaiyaré hoiyé de yían MDN or report zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé 2 dinolla bóliyaré IOM or mustokil zimmadar ókkol kessú visit goijjé, doura goijjé. Héçe bútore Britishor High Commissioner óti aró oinno oinno decór Deputy High Commissioner ar boro boro IOM or zimmadar ókkol zaiyaré baade ehón muhajirin Rohingya kemor mazé asé de 10 lakor uore manúic ókkol iínor solafira ar iínor emdad bicí homi giyé de híanolla bóliyaré uggúa mustokil báfa sinta goijjé. Goto hailla 19 tarikor din uggúa press conference goijjé de íbar mazé takriban ehón 9 bosór foijjonto ói giyé goi refugee zindigi. 9 bosór baade ehón Rohingya ókkolor hána fina, emdad, zoruriyat, insáni modot iín beggúlun homi giyé goi, ziyánor zoriya manúic ókkol beca beci duk far. Ar dec duniyaiye yó fon diya zorurotor uore homai félaiye, ziínor zoriya IOM or torfóttu kafi perecani ókkol uthá foijjé. Ar híyanor zoriya hálot beci nazuk ói gil goi. Ehón tará kucíc goríyaré ódode maincé zorurot lagede héndilla modot ókkol faibálla bóliyaré IOM or torfóttu kucíc ókkol gorér. Ar duniyaittú yó yián bulon saade duniyair bodda refugee camp Bangladecót Rohingya ókkol loi boinné de híyanor modotor mazé komjusi no gorón sa buli hoi tarár boyanot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto 18 tarikor din duniyair beggúnottú aró insáni dhoóñr hókkor dhái HRW ttú ziyán buz dhoóñr hoiyasirir mazé Rohingya ókkolóre 2024ot e Nazi Mog bagiye kotole am goijjé de report íba niyoli baade goto hoyek gónta age Mog bagir hotá hoiya Kain Tukaye juab diye, bicí dhoilla noiya ilzam lagai ar jútha boyan banai HRW reportore inkar gorí diye buli hoiyaré zalemor sordar Kain Tukaye Mogor midiyar mazé intarviu diye dé mutabek HRW report ibá duniyair international media, national media ar social midiyar mazé top 10 hísafe soler. Yíanolla e zalem nazi bicí dhoilla bahana ókkol gorér, hás gorí Mog bagir midiyar mazé ar kissú Mogor account ókkolot. Yíanor uore yó Rohingyar lidar, activist, siyasotdan beggúnottú lagatar mehénnot gorát tágon nan yíano bicí zoruri. Fúnaiya buzíya bái boin beggúnore assalamu alaikum.